Ben Sinan, bugün sizlerle CapCut'ta ses efekti nasıl yapılır, kalın erkek ses efekti nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için CapCut'a giriyoruz. Açılmasını bekliyorum. Yeni proje, yeni projeye basıyoruz. Anayam nerede? Neyse. Buradan bir tane foto seçiyoruz. Sonra ekliyoruz. Eğer fotoğrafınız yoksa fotoğrafı seçin. Zaten CapCut kullananlar bunu nasıl yapabilir? Buraya herhangi bir şey yazıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Şöyle koyuyor. Metin okuma diyoruz. Bekliyoruz burada. Bekliyoruz. Sonra buraya geldik. Buradan trende basıp kalın erkek sesine basıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu buraya yaparsınız, sonra buraya metin ekle dersiniz. İyi ki varsınız. Bir dakika. Mesela buraya koydunuz bir de. Benim burada kullandığım bir tane daha var. O nerede? Heh. İyi ki varsınız. Bir de bu var. İyi ki varsınız. Ama en iyisi kalın erkek sesi. İyi ki varsınız. Bakın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir de şurada bir tane yapalım. Bir takibini alırım. Bir Mesela bakın. takibini alırım. Şimdilik nasıl oldu izleyin. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir takibini alırım. Bu kadar kolay. Bir de şunu tam buraya koyduk. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir takibini alırım. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.